Shalom. Selamat sore kami ucapkan buat Inang GKPS Padang Bulan. Selamat bertemu kembali dalam ibadah PA kita, Selasa tanggal 20 Juli 2021, dengan tema Tiada yang Mustahil bagi Allah. Kita yakin dan percaya bahwa kita dapat melaksanakan PA ini karena kasih dan berkat-Nya. Walaupun kita tidak bertemu, kita dapat melaksanakannya di tempat kita masing-masing. Sebelum memulai ibadah kita, mari persiapkan hati kita, pikiran kita. Kita ambil sikap berdiam diri di hadapan Tuhan untuk menyembah dan beribadah kepada-Nya. Kita bersaat teduh. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan, sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Sebab itu kita tidak akan takut. Sekalipun bumi berubah, sekalipun gunung-gunung goncang di dalam laut, sekalipun ribut dan berbuih airnya, sekalipun gunung-gunung goyang oleh geloranya. Tuhan semesta alam menyertai kita, kota benteng kita ialah Allah Yakub. Amin. Hanya Engkau, Tuhan, tempat bersandar kami yang teguh. Di dalam seluruh kehidupan kami, hanyalah Tuhan Yesus yang kami andalkan. Mari kita puji Tuhan dari Haleluya nomor 453 ayat 1 dan 3. Pitah Ham Tuhan, hatundalan na togu, humbai ganup parutolon na i tanoh on. Kita puji Tuhan, nomor 453. Pitah Ham Tuhan, hatundalan na togu, humbai ganup parutolon na i tanoh on. Bani haganup pardalanan, pitah Ham panjaga na togu. Ondos ma Tuhan, hanayon nuan, setor sasadokah goluh on. Bohi pe minar, megah tong halani Ham, ge gilumbang roh mandorab goluh nami on. Kita puji Tuhan dari ayat yang ketiga. Bohi pe minar, megah tong halani Ham, ge gilumbang roh mandorab goluh nami on. Bani haganup parsa Mari kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, Allah yang kami sembah melalui Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Kami sungguh bersyukur kepada-Mu ya Tuhan. Kami bersyukur punya Allah seperti Engkau. Allah yang begitu baik, Allah yang begitu mengasihi kami, manusia yang berdosa ini ya Tuhan. Tuhan, kami bersyukur buat karya penyelamatan yang Tuhan curahkan bagi kami. Terpujilah nama-Mu ya Tuhan, termulialah nama-Mu ya Bapa. Bapa, kami bersyukur pada sore hari ini Tuhan, kami dapat merasakan terus kasih Tuhan di dalam hidup kami. Kami masih merasakan berkat Tuhan. Kami dapat melaksanakan Tuhan ibadah PA Inang GKPS Padang Bulan. Terima kasih Tuhan. Ini semua karena berkat-Mu. Walaupun kami tidak dapat berjumpa, tapi kami dapat bersama-sama ibadah, memuji, memuliakan nama-Mu di tempat kami masing-masing, di dalam posisi kami masing-masing, di dalam keadaan kami masing-masing. Tuhan Yesus, kami bersyukur buat itu dan kami menyerahkan Tuhan ibadah kami pada sore hari ini ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Bapa, kami juga berdoa, biarlah di dalam kondisi ini Tuhan, Engkau memberkati jaringan internet di tempat kami masing-masing, agar kami juga dapat melaksanakan PA kami di tempat kami dengan baik ya Tuhan. Dan kami juga berdoa buat inang yang tidak juga kami bersama-sama di sini. Tuhan berkati dia di dalam segala, mereka dalam segala ke tempatnya ya Tuhan, dalam segala posisinya ya Bapa. Bapa yang baik, biarlah melalui firman Tuhan yang kami dengarkan nanti itu menjadi teladan bagi hidup kami dan kami melakukannya di dalam kehidupan kami. Kami juga berdoa buat hamba Tuhan yang nanti menyebarkan firman Tuhan, Tuhan yang memberkati. Biarlah nama-Mu yang dimuliakan dari sekarang sampai selama-lamanya. Terima kasih Bapa, kami serahkan ibadah kami dari awal, pertengahan hingga akhirnya. Dan ampunilah dosa kami ya Tuhan, seperti kami memaafkan orang yang bersalah kepada kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kita akan mendengarkan firman Tuhan yang akan dibawakan oleh hamba Tuhan, Inang PW Narsinta Manik. Dan sebelumnya, kita bernyanyi dari buku Haleluya nomor 451 ayat 1 dan 3. Sihol do uhurhu patimulhon Ham Jahowa, na pagoluhkon ahu pardosa. Sihol Martonggo ma hita. Tongtong do hanami martarima kasih bani ganupan holong pakon idop ni uhurmu, na totap ipatalar Ham bani na laho manramotkon pardalanan ni goluhnami. Horas janah jorgit do hanami das bani panorang bot ni ari on, bani na mangadongkon PA Inang sahali ibagas saminggu. Marhiteihon ni rangkaian ibadahnami Tuhan, lambin bertumbuh, lambin margogoh ma tongon hanami ibagas na mangkaporsayai Ham, bani ganupan hamaholon-hamaholon na idompakkon hanami. Pasu-pasu Ham hanami haganupan inang tarlobih na mandihuti kebaktian PA Inang on, ase dapotan malas ni uhur na humbamu hanami Tuhan, marhite hatamu. Holong ma Ham, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Hita haganupan inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang bot ni ari on, ibuat humbani buku Johannes bindu 6, ipungkah humbani ayat 1, das hubani ayat 15, pairik-irik hita ibagas uhurta, sonon ma tarsurat bani Bibelta. Itamue Jesus 5000 halak. Dob salpu ai, idipari Jesus ma tao Galilea, ai ma tao Tiberias. Buei do halak mangirikkonsi, halani ididah sidea tanda halongangan na binahenni bani halak na boritan. Jadi tangkog ma Jesus hu dolog, laho hundul hujai, rap pakon susianni. Tapi dohor ma Paskah, ai ma ari raya ni Jahudi. Sanggah mangkawah Jesus anjaha ididah, roh buei halak hu lobeini, jadi nini ma dompak si Pilippus: Hunja ma bolionta ruti, ase mangan sidea in? Tapi ihatahon pe sonai, na laho manlajousi do, ai ibotoh do aha sibahenonni. Ibalosi si Pilippus ma ia: Harga 200 dinar pe ruti, seng sungkup bani sidea, ase ganup sidea manjalo otik be. Jadi marbalos ma hubani sahalak humbani susianni ai, ai ma si Andreas, anggi ni si Simon: Adong do ijon sada dakdanak, na mamboan lima ruti pakon dua dengke, tapi sadiha ma in bani na sanin bueini? Tapi nini Jesus ma: Hatahon hanima ma hundul jolma in. Adong do bolak sampalan ijai. Gabe hundul ma dalahi ijai, hira-hira 5000 halak bueini. Ase ibuat Jesus ma ruti ai, anjaha dob ihatahon tarima kasih, ipamberei ma bani na hundul ai. Anjaha sonai do homa dengke ai, atap sadiha ni niuhur ni sidea. Ase dob bosur sidea, nini ma dompak susianni ai: Patumpu hanima ma teba-teba in, ase ulang soya. Jadi ipatumpu sidea ma, anjaha adong do 12 bantei teba-teba humbani na lima ruti ai, na so bois na mangan ai. Ase dob ididah simbuei ai tanda na binahen ni Jesus ai, nini sidea ma: On ma tongon nabi Ia, na sihol roh hu dunia on. Dob ibotoh Jesus, na sihol roh sidea manangkapsi, laho pabangkitkonsi gabe raja, jadi surut ma sahalaksi hu dolog. Tibar jai ma dasni. Selamat sore ma hubanta haganupan inang, syalom. Ija pe hita marianan, tarlobih na i rumahta be mandihuti ibadah PA-ta inang bot ni ari on. Hita haganupan, teks on cukup familiar do nini uhurnami ibagas pargoluhanta, bahkan barangkali kita sudah hafal ayat per ayat teks ni ambilanta on. Lalu yang menjadi pertanyaan, mase lang sonai familiar ni pangkorhon ni firman Tuhan on ibagas pargoluhanta inang? Halani aha? Gati do hita ibagas goluhta on merasa bimbang dan kuatir, tentang pargoluhan ni pardagingon, tentang pargoluhan ni partonduyon. Padahal teksta on membuktihon bahasa Jesus mampu do laho patorsahon, sanggup do laho mambahen semuanya menjadi baik humbani situasi na lang baik nongkan ai. Ai do na ididah hita bani teks ni ambilanta on, ihatahon bani pardalanan ni Jesus, orang banyak selalu mengikuti, tapi halani adong do piga-piga alasan. Alasan yang pertama kenapa orang banyak selalu berbondong-bondong mangirikkon Jesus, nini ijai, halani ididah sidea tanda halongangan. Selama ini mereka belum pernah menyaksikan tanda-tanda pekerjaan yang seperti dilakukan oleh Yesus. Lape ongga sidea. Halani ai do ihatahon longang ma sidea. Dan mereka berpikir marhiteihon ni tanda-tanda halongangan na dob ipatalarni, na dob ihorjahon Jesus bani panorang ai, mereka berpikir untuk mengangkat Yesus menjadi raja pembebas bani sidea, karena pada saat itu sidea ibagas gomgoman penjajahan Romawi. Nah, hita haganupan, nini peristiwa ai dohor ma ari Paskah, hari raya ni Jahudi. Tetapi apa yang terjadi? Hal na paduahon na ididah hita, sanggah mangkawah Jesus, ididah ma bilangan ni jolma na buei. Anggo teks ni ambilanta on mangkatahon kira-kira 5.000 halak, tapi itu masih hanya bilangan lelaki. Lape dihut hita inang ijai tene. Lape dihut patriark ni Jahudi Israel bani panorang ai adalah sistem kebapaan, artini anggo dakdanak pakon inang jarang do masuk bilangan. Na formil dihitung ai ma parbapaon. Tapi lang pala ai na gabe bahasanta, yang mau kita bahas bagaimana Yesus selalu tergerak hatinya. Jadi bani pangidangion ni Jesus, ketika dia berhadapan dengan orang banyak, tergerak do uhurni mangidah kebutuhan ni jolma simbue. Hita inang haganupan, tergerak do selalu paruhuron ni Jesus untuk melihat kebutuhan kita. Apa kira-kira yang paling mendasar? Tontu bahat do kebutuhan. Tapi adong kebutuhan na tang siporlunan. Anjaha untuk ai iajari do hita sasintongni berhikmat. Maka nini bani teks ni ambilanta on, marsungkun ma ia dompak susianni. Nini dompak si Pilippus, hunja ma bolionta ruti ase mangan sidea on? Logika ni hajolmaon untuk manamue 5.000 orang, tentunya bukan tanggung-tanggung banyaknya persiapan yang harus dibutuhkan. Tapi sasintongni anggo ididah hita ayat berikutni, kalaupun Yesus berkata demikian, sedo na lang ibotoh aha solusi, sedo na lang ibotoh aha jalan keluar. Makani bani ayat 6 dikatakan di sana, tapi ihatahon pe sonai na laho manlajosi do. Nah, hati-hati hita haganupan inang, ulang halani na gati iperhadapkon hubanta mungkin bage-bage ni persoalan, bage-bage ni permasalahan, lantas kita hanya melihat dari satu sisi, dari kacamata imanta. Padahal sasintongni Yesus mau melihat jawaban kita, respon kita sebagai orang-orang percaya. Aha do responta bani sungkun-sungkun ni Jesus ibagas goluhta on? Anggo bani panorang sonari selalu dope lambin meningkat, lambin meningkat yang diperhadapkan i tongah-tongah ni goluhta, bahkan lambin dohor i lambungta. virus COVID-19. Kalau Yesus bertanya, antigan do salose on atau boi do on nini uhur nasiam salose? Sebenarnya Yesus tahu sadihari panorang ai salose, kapan itu akan berlalu, semua permasalahan pergumulan na mendunia bani banta bani panorang on, Dia tahu. Tapi Dia juga membutuhkan bagaimana respon, bagaimana kita menyikapi pertanyaan Yesus tersebut. Apakah kita beriman menyerahkan hubani Tuhan, atau kita memakai logika andalanta untuk menjawab segala persoalan ibagas goluhta? Maka nini bani ayat 6 nongkan ai, ihatahon pe sonai na laho manlajousi do ai. Ai botoh do aha sibahenonni. Ibalosi si Pilippus ma ia, betul. Terbukti do aha na ihatahon ni Jesus. Nini ijai, ai harga 200 dinar pe ruti seng sungkup bani sidea. Ase ganup sidea manjalo otik bei, otik bei. Kata otik bei dipake, logika ni si Pilippus ijai, kata otik bei pe lang sungkup. Age pe harga 200 dinar ruti. Padahal kenyataan ni holi lobih do 12 bakul. Maka bani ayat 8, jadi marbalos ma hubani sahalak humbani susianni ai, na margoran si Andreas, anggi ni si Simon. Nini ijai iakuhonni. Anggo ididah hita sasintongni ijon na ija do lebih bagus kualitas iman antara susian, age pe lang ai na menjadi topik bahasanta, tetapi secara kasat mata ididah hita, mana lebih bagus sebenarnya kualitas iman ni si Pilippus do atap si Andreas, anggi ni si Simon ai. Anggi ni si Simon ai mangkatahon, adong do ijon sada dakdanak. Kita bayangkan, anak-anak mungkin biasa do mamboan ruti ketika dia i pardalanan, ibohali inangni, dibontoti orang tuanya, supaya apapun yang terjadi kelak, i pardalanan atap habornginan atap sonaha lang terjadi kelaparan. Maka nini ijai, adong do dakdanak na mamboan lima ruti pakon dua dengke. Kembali juga ihatahon ijai, sadiha ma in bani na sain bueni. Maka Jesus menyimpulhon haganupan parsahapan parbualan ni sidea ai, ihatahon ma, hatahon hanima ma hundul jolma in i padang na ratah, i sampalan, gabe hundul ma dalahi ijai hira-hira 5000 halak bueni. Hita haganupan, anggo ididah hita teks ni ambilanta on, dengan apa yang ada pada kita sebenarnya yang kecil, barangkali anggo ibagas goluhta kita kurang memperhatikan, songon na sepele do hita dengan apa yang kita miliki, tapi teks ni ambilanta on, dengan apa yang ada, maka Tuhan boleh menjadikannya lebih daripada yang ada semuanya. Dengan apa yang ada, yang sedikit, yang sepele mungkin kita melihatnya, tetapi ketika Tuhan bertindak, maka Tuhan akan menjadikannya lebih daripada yang banyak sekalipun. Nah, na ibutuhkon aha do ibagas goluhta on? Na ibutuhkon ai ma haporsayaon. Kita tahu hubani ise hita na mangindo. Kita tahu berhadapan pakon ise do hita na martonggo, na marsahap, na marbual-buali. Maka nini ijai, ibuat Jesus ma ruti ai, anjaha dob ihatahon tarima kasih, ipamberei ma bani na hundul ai, anjaha sonai do homa bani dengke ai atap sadiha nini uhur ni sidea tanpa batas. Anggo nongkan sidea kuatir hanya dua ikan lima ruti. Tetapi setelah Yesus memberkati, mengucap syukur, martarima kasih. Nini ijai na lima ruti pakon dua dengke ai justru menjadi melimpah ruah. Taganupan inang, anggo hitungan matematika dunia do memang sampe antigan pe lang terjadi na sonai ai. Tene, lang terjadi, lang terkabul ibagas goluhta. Tetapi ketika kita beriman, mangkaporsayai, maka haganupan lang adong na lang boi ibagas goluhta on. Hari lepas hari, minggu lepas minggu, bulan lepas bulan, tahun lepas tahun, kita tetap ipelihara, dicukupkan Tuhan, baik secara pardagingon pakon secara partonduyon pe. Ibotoh do haganupan kebutuhan ni pardagingonmu, kebutuhan ni partonduyonmu, semua itu tahu Tuhan, tahu. Jadi memang lang adong gunani hita gobir, lang adong kuatir, pakoskos ma lah martonggo, pakoskos ma lah parsaoranmu pakon Tuhan. Hanya itu satu-satunya yang bisa mengatasi haganupan hagobiron. Maka bani teks na legan ihatahon do, ise ma humbani nasiam na boi manambahkon saasta gelah goluhni halani kekuatiran na adong ibagas dirini? Ise pe lang adong. Malah anggo secara medis, secara kesehatan mungkin memperpendek umur do use kekuatiran na gati terjadi bani goluhta on. Hita haganupan, dobkonsi ai mangidah na masa ai, longang ma haganupan na hadir, kemudian mereka membereskan semuanya, nini ijai, teba ope 12 bante nari. Teba 12 bante nari, lang bois. Hita haganupan, timbul use ketertarikan bani simbue, laho manotapkon ia gabe nabi. Bahkan nini ijai, dob ididah sidea simbue tanda na binahen ni Jesus ai, nini sidea ma, on ma tongon nabi ia, na sihol roh hu dunia on. Kemudian dob iboto Jesus na sihol roh sidea manangkapsi, laho pabangkitkonsi gabe raja, jadi surut ma sahalaksi hu dolok. Mase? Halani memang lang sonai dalanni. Aha na dob itotapkon Naibata ibagas pardalanan ni misi ni Jesus, lang sonai dalanni. Lang marhiteihon ni tanda halongangan gabe muncul, gabe dia sebagai raja iangkat. Bukan begitu cara. Tetapi carani justru lewat kesakitan, lewat penderitaan do iangkat Jesus ai gabe juru selamat. Makani teksta on sihol mangkatahon hubanta, ase totap ma goluhta mengandalhon kuasa ni Tuhan. Lang adong na legan, tene lang adong na lang boi ibaen. Hamalumon ni paruhuran, hamalumon ni parnaboritan, kebutuhan ni pardagingon pakon na legan ai, aha ma nini uhurmu, sobuti ham lah. Tinggal mambahen permohonan do hansa hita on hubani Tuhan. Ya, soal dikabulkan atau tidak itu urusan belakang. Aha nini uhurmu pesananmu anggo songon na mangan i restoran, GoFood misalni. Aha do sihol pesanonmu, harosuhmu? Silakan bahen ham na gabe permohonanmu dengan iman pakon keyakinan. Halani sungkup do ganupan bani Jesusta ai. Bayak lobih segala kebutuhan nini adong do bani haganupan. Dia yang berkuasa, Dia yang berkarya bani haganup. Makani anggo ipadomu hita pakon temanta mangkatahon tiada yang mustahil bagi Allah, agar kaum perempuan tetap kuat dan tidak kuatir dalam hal apapun, sebab tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Semakin familiar teks ni ambilan on banta, maka semakin familiar ma homa pangkorhonni, dampakni ibagas goluhta. Tidak perlu kuatir, tidak perlu gobir, lang malo mabiar ibagas goluh on. Lang na pajago-jagohon, tidak sama sekali. Tapi firman Tuhan ini membuktikan ise do hita jolma, anjaha ise Jesus na isombah hita ai. Betul kita penuh dengan kelemahan, tapi Jesus na ihaporsayai, na isombah hita ai, penuh dengan kesempurnaan. Maka ondoskon hita ma haganupan atap aha pe na ibagas uhurta, aha na borat ni uhurmu, padas ham hu Tuhan ai, baen ham permohonanmu, maka Dia akan menjawab haganupan persoalan. Bahkan lang pitah menjawab, mambere solusi, mambere jalan keluar. Idah hita teks ni ambilanta on. Apa yang dibutuhkan orang banyak pada saat itu, ya makanan secara pardagingon. Maka itu juga yang diberikan. Kebutuhan na mendesak i tongah-tongah ni goluhta, maka itu akan ipasirsir haganupan bani na mangkaporsayaisi. Amen. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan, kuasa-Mu totap do nyata ibagas goluh nami, marhiteihon ni na isungkupkon Ham goluh ni pardagingon, goluh ni partonduyon nami. Sipata Tuhan, lang sanggup hanami mamingkirhon age aha pe. Tapi sebelum hanami marpingkir-pingkir, domma ipasirsir Ham ganupan na sihol ipaondos Ham hubannami. Urupi Ham, ajari Ham hanami Tuhan, ase boi hanami totap mangindo, mangelek hu Bamu, ibagas harosuh ni uhur-Mu ma tongtong. Pori buei pe tongon kebutuhan nami. Tapi kami yakin dan percaya, Tuhan lebih mengetahui hal-hal yang terpenting sekali ibagas kehidupan nami. Holong ma Ham, pasu-pasu Ham hanami haganupan, ase marhiteihon ni hata-Mu on tongon Tuhan, lambin jumpah ma malas ni uhur bannami, lang buei be na holsohan, lang buei be na gobir, na kuatir, tetapi tongtong ma hanami bersukacita, mangkamalaskon haganupan pargoluhan na ipaondos Ham in. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Kita bersyukur buat firman Tuhan yang sudah kita dengarkan. Kiranya firman Tuhan dapat bertumbuh dan berbuah di dalam hidup kita, sehingga kita dapat melakukan perintah Tuhan, memuliakan Tuhan di dalam kehidupan kita, sehingga kita pun dapat menjadi berkat bagi orang lain. Kita yakin bahwa hidup kita karena kasih Tuhan. Hidup kita ditentukan oleh perkataan-Nya. Kita akan berdoa syafaat dan sebelumnya kita menyanyikan lagu Kuyakin Saat Kau Berfirman, Kumenang Saat Kau Bertindak. Kuyakin saat Kau berfirman, kumenang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Kita nyanyikan lagu ini bersama-sama. Kuyakin saat Kau berfirman, kumenang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Nya. Kita nyanyikan lagu ini sekali lagi. Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Ku aman karena Kau menjaga. Ku aman karena Kau menjaga. Ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkan-Nya. Mari kita kembali berdoa. Kembali kami mengucapkan puji syukur ya Tuhan, buat kemurahan Tuhan sehingga PA kami, Inang GKPS Padang Bulan, pada hari ini dapat berlangsung Tuhan. Sudah hampir selesai ya Bapa, sesuai dengan yang direncanakan. Terima kasih juga Tuhan buat berkat Tuhan sehingga Inang penginjil wanita kami, Inang Narsinta, bisa menaburkan firman-Mu dengan tidak kurang suatu apa pun, sehingga kami Inang dapat mendengarkan firman-Mu. Dan tolong kami para Inang agar mengerti akan firman-Mu yang telah kami dengar ya Bapa. Dan firman-Mu itu dapat menjadi pelita bagi kaki kami dan terang bagi jalan kami. Seperti tema PA kami saat ini, tidak ada yang mustahil bagi Allah. Itulah yang kami harapkan saat ini Tuhan, di mana situasi yang kami hadapi saat ini, khususnya pandemi COVID-19 ini Tuhan, yang membuat kami takut selaku kami manusia lemah dan biasa, tapi kami punya Allah yang kuat, Allah yang Maha Pengasih, dan kalau Bapa berkehendak ya Bapa, tiada yang mustahil bagi-Mu. Kami yakin Bapa, Bapa tidak akan meninggalkan kami. Bapa yang selalu kuatkan kami menghadapi situasi sulit ini. Dan Bapa yang selalu jagai dan melindungi kami, kami percaya itu. Ya Bapa, sebelum kami melanjutkan doa permohonan kami, terlebih dahulu kami meminta pengampunan dari-Mu, agar kami layak meminta kepada-Mu Tuhan. Tuhan, kami mau berdoa buat jemaat-Mu yang sedang ataupun dalam pemulihan, atau yang sedang dalam perawatan di rumah sakit Bapa, ataupun yang sedang isoman di rumah. Kami berdoa untuk keluarga Roy Gunawan Simanjorang, Bapa, Inang beserta anak mereka dan namboru dari anaknya. Biarlah mereka semakin pulih oleh bilur-bilur-Mu dan dapat segera melakukan aktivitas seperti biasanya. Kami juga berdoa buat keluarga Amudi Siringo-Ringo beserta istri dan dua anaknya ya Tuhan, yang juga terpapar COVID. Tuhan yang memberi semangat, kekuatan, dan kepulihan pada keluarga ini. Tuhan yang mencukupkan segala yang mereka butuhkan untuk kesembuhan mereka. Kami pun berdoa buat Bapa Sintua Jainal Haloho yang sedang isoman. Bapa, biarlah bilur-bilur-Mu yang terus menguatkan dan memulihkan sintua kami ini. Kami juga berdoa buat Inang Sintua Jainal beserta Rahel Haloho yang sedang dirawat di rumah sakit karena COVID. Tuhan, kasihilah mereka, Tuhan. Berikan kesembuhan kepada mereka dan Bapa yang memberkati para medis dan medis yang merawat mereka di rumah sakit. Kami juga tidak lupa untuk mendoakan keluarga Antoni Saragih, Boru Damanik, di mana adik mertua perempuannya yang berada di Palembang yang sedang berduka cita. Biarlah roh penghiburan dari Allah yang menghiburkan mereka dan memberi semangat kepada mereka. Dan Inang Boru Namanik rencananya akan vaksin hari Rabu. Kiranya Bapa yang memberi kondisi yang fit, tensi yang normal agar vaksin dapat diberikan kepada inang ini dan keluarga yang lain. Abang ipar mereka sedang dirawat di rumah sakit karena gejala tipus. Kiranya Tuhan juga yang pulihkan dan sembuhkan. Tuhan yang memberkati obat-obat yang dipakai dan medis serta paramedis yang merawat mereka. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami juga tidak lupa mendoakan keluarga Hotman Purba beserta inang dan anaknya Mikael Purba, Inang Nyonya Sintua Budiman Damanik, Inang Nyonya Sintua MS Purba, Dea Boru Sinaga, agar di dalam pemulihan Bapa selalu memberkati setiap usaha yang mereka lakukan, agar segera dapat melakukan aktivitas seperti biasa, sehat seperti biasa, ya Tuhan. Kami juga berdoa buat keluarga Sintua Rap Mulia Saragih, di mana sintua kami ini juga terpapar COVID, ya Bapa, dan dirawat di rumah sakit, sementara anaknya Sela dan Rangga sedang dirawat di rumah karena demam, ya Bapa. Kiranya Bapa yang kuatkan dan pulihkan mereka, Bapa yang memberi semangat dan mencukupkan segala yang mereka butuhkan. Kami juga mendoakan Bapa Sintua RH Tarihoran yang sedang dalam pemulihan. Berkati obat yang dikonsumsinya, ya Tuhan. Bapa yang memberi kekuatan kepada sintua kami ini, dan makanan yang dikonsumsinya juga Bapa yang memberkati, agar menjadi sumber kesehatan bagi Bapa kami ini. Bapa yang baik, kami juga mendoakan PA Inang Galilea yang direncanakan tanggal 24 Juli atau hari Sabtu. Biarlah Bapa yang memberkati rencana ini agar dapat terlaksana dengan baik. Dan kami mendoakan Bapa Pendeta Jaharianson Saragih yang akan menaburkan firman-Mu, agar dapat menaburkan firman-Mu sesuai dengan kehendak-Mu, dan biarlah inang sektor Galilea banyak yang terpanggil untuk mengikutinya, ya Tuhan, agar semakin banyak jiwa-jiwa yang terselamatkan oleh firman-Mu. Kami juga berdoa buat kami semua inang GKPS Padang Bulan, terutama para lansia. Tuhan, berilah kepada kami kesehatan dan kekuatan untuk menjalani hari-hari kami. Beri kami semangat walau keadaan sedang sulit. Biarlah kami selalu berserah kepada-Mu, menyerahkan seluruh kekhawatiran kami, karena tiada yang mustahil bagi-Mu kalau Bapa berkehendak. Kami juga berdoa, ya Tuhan, agar Bapa juga yang memberkati seluruh keluarga kami, suami kami, anak-anak kami. Bapa yang selalu jagai kami. Bapa juga yang memberkati seluruh rencana-rencana yang kami susun dalam hidup ini, baik rencana keluarga kami, rencana gereja, maupun rencana yang disusun oleh pemerintah kami. Bapa juga yang memberkati PPKM yang sedang dijalankan saat ini, ya Tuhan. Berikan kami kesabaran dan kesadaran agar kami dapat mengikuti apa yang telah diaturkan oleh pemerintah kami, agar keadaan kami dapat semakin baik, ya Tuhan. Kami juga berdoa buat tim IT yang ada di gereja ini, Tuhan. Bapa juga yang memberkati mereka selalu, memberikan mereka kesabaran, kesehatan, agar mereka dapat mendukung setiap acara ibadah di gereja kami ini. Inilah kami, Tuhan, begitu banyak yang ingin kami minta kepada-Mu, tapi kami terbatas, Bapa. Kiranya Tuhan yang sempurnakan doa kami. Segala puji, hormat, dan kemuliaan hanya pada-Mu. Terpujilah Bapa sekarang dan sampai selama-lamanya. Amin. Kita akan mengumpulkan persembahan. Firman Tuhan, berilah kepada Tuhan kemuliaan nama-Nya. Bawalah persembahan dan masuklah menghadap Dia. Sujudlah menyembah kepada Tuhan dengan berhiaskan kekudusan. Kita puji Tuhan dari Haleluya nomor 448 ayat 1 dan 2. Matin in do hape padan ni Tuhan Yesus, pamalas uhur tene, bai ganup na itobus. hatengeran do in ronsi na ondos padan. Kita nyanyikan ayat 2. Sai jalo Ham Tuhan in, na gabe siparmahan, bahen hatengeran do in ronsi na ondos padan, seng habiaran be in, pori aha na masa, ai seng ijin ujung ni goluh ni na porsaya. Sai hagoluhkon ma in, pandudang hajengeson, ase sonang Ham ijin, gok Tonduy Hasintongan. I ma layakni do in, pasirsir haluahon, janah dame uhurmin, jumpahan hagoluhan. Martonggo hita use mangondoskon galanganta hubani Naibata. Tanda ni ucapan syukur nami, Tuhan, bani haganupan berkat-Mu na mardapot-dapot ipaondos Ham hubannami. Iondoskon hanami galangan hatarimakasihon nami. Pake Ham ma on, na laho pabanggalhon pakon pabolagkon horja harajaon-Mu i tongah-tongah ni dunia on. Halani itodo Ham do homa hanami inang on, marhitei aha na dong bannami, na gabe sigalangkonon nami, Tuhan, untuk mendukung haporluan ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu in. Holong ma Ham, pasu-pasu Ham ma homa galangan nami on, ase mampangkorhon hadearon i tongah-tongah ni horja parambilanon i kuria-Mu in. Sonai do homa, Tuhan, na gabe elek-elek nami, tambah-tambahi Ham tongtong berkat-Mu malas ni uhur hubannami, sehingga marhitei na ipaondos Ham silayak-layak-Mu, gabe adong tongon, Tuhan, na sihol berehkonon nami, galangkonon nami bani harajaon-Mu in. Tarima kasih Bapa, anggo tongkin nari pe hanami sihol mardomu sirang, bahen Ham ma tongtong damai sejahtera na humba-Mu, manramoti hanami ganup marsada-sada, patenang Ham uhur pingkiran nami, age pe buei, Tuhan, na masa, buei kesulitan, buei hamaholon, tapi firman Tuhan mengingatkan kami, lang marguna hanami, Tuhan, gobir. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggo na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasap nami bani dosa ni halak na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani hita haganupan. Amen. Shalom banta haganupan inang, horas, selamat sore.